dinada ilmu uray dahiti arapapko mano kay ngata akas ka apay akas ta di pusong akat katawag idi nang ikot di da mga ada sa balik idi laing kalman imbagang kaniyak pastan ay aniya nakapartak siya sino ay adaita kasla di da kamamo mano pa'y nga tati pagsangitin sinabidong panunod ko puso ke rik-rik nag anya ti sakit ti barukong ko ti ayat nga itutukon mo agad katawa imbagang kanyak pastan ay aniya nakapartak siya sino ay adaita kasla di da kaamo mano pa'y nga tati pagsangitin tawag idi nang ikot ti da mga ada sa balik idi laing kaman imbagang kanyak pastan ay aniya nakapartak siya sino ay adaita kasla di da kaamo pagsangitin